إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. Абу Умамат дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا». Ша хилийта тӀе ма лоцу, элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманехь йистехь хӀусам, хьуна и хӀусам хуьлуьйтур йолуш, ша тӀе ма лоцу, къийсавалар дитинчун ша бакъ валахь а. Бакъ валахь а къийса ца луш, и къийсавалар амал, я и вон гӀиллакх, я и вон гӀуллакх дитинчунна ша тӀе лоцу, бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманехь хӀусам хилийта, ша хуьлуьйту хьуна. КхидӀа боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازحا». Иштта цу ялсаманин юккъехь хӀусам хилийта а тӀе лоцу ша, харцлер дитинчун, забар еш и валахь а. Забар еш а харц дерг ца дуьйцуш, и дитинчунна, и мунепакъ билгало шегара дӀаяьккхинчунна ялсаманин юккъехь хӀусам хилийта а лоцу ша тӀе. «وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه». Цу ялсаманехь уггар лаккхарчехь хӀусам хилийта а лоцу ша тӀе. Шен гӀиллакх хаздинчун, шен гӀиллакхаш тадинчун, шен гӀиллакхаш лелийначун, элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхуза дуьйцуш долу и хӀусам а деккъа цхьа чоь яц, имам Хаттабис цунах дерг билгал ма-даккхара. Мелхо иза динна гӀишло ю, чохь дуккха хӀусамаш йолуш, оьттина йоккха гӀишло, моццул йоккха, моццул барам, моццул чоь цу чохь. И вайн билгалдина а доцуш. Вуьшта аьлча, доцца коьрта я кхета дерг а цхьа чоь яц-кх Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цигахь юьйцуш ерг. Динна чохь дуккха чоьнаш йолуш, йоккха хӀусам ю-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юьйцург. Ткъа кху хьадисехь элчано хьахийна долу харц дерг дийцар, и Ӏад дитинчун ялсаманин юккъехь хӀусам хуьлуьйту ша. Забар еш валахь а, забар йора аьлла харц дерг ца дуьйцуш, и дитинчунна ялсаманин юккъехь хӀусам хуьлуьйту ша, бохура элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И харц дерг дийцар вон гӀиллакх, вон амал я боьха къа хилла а ца Ӏаш, и мелхо мунепикъаллин билгало ю. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь ма-дийццара, Абу ХӀурайрат вайна дуьйцуш, цо элира: «آية المنافق ثلاثة», мунепикъ стеган билгало кхоъ ю шуна аьлла. Церах дуьххьара ягарйира элчано: «إذا حدث كذب», ша къамел дечу хенахь харц дерг дуьйцу цо. «وإذا وعد أخلف», ша цхьаъ дийр ду аьлла тӀелаьцча, и кхочуш ца до цо. «وإذا اؤتمن خان», шех цхьаъ тешна, шега цхьамма тешам белча, и тешам лар ца болу цо. Хуьлийла иза аманат дина елла хӀума, хуьлийла иза аманат дина дийцина гӀуллакх я кхин муха а. Шех болу тешам а, шега битина тешам а и лар а ца бо цо. Аса мунепакъаллин кхаа билгалонах дуьххьара ягар элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха а билгало, цу мунепакъаллин хьалхара йолу билгало, إذا حدث كذب, ша къамел дечу хенахь харцдерг дуьйцу цо. Вуьшта аьлча, вай даханчу рузбанехь дийцина долу цу мунепакъаллин кхерамал, церан вон белхаш, церан вон тӀаьхьалонаш, церах муха ларвала везар ислам дино, Къуръано вайна муха билгалдаьккхина, дукха леррина, дукха чӀогӀа леррина, и мунепакъаллин кхерамал йоккха хиларна, церах ларвала некъаш дийцира вай. Церах ларвала некъаш тӀаккха вай муха лело деза, и мунепакъаллин билгало стагехь гучуяьлча, цунах гена довлуш. Хьовсалаш, хьал мишта тӀедоьду. Кху гӀуллакхах кхеташ и лардеш волу стаг, хьо, масала, къамелехь харцдерг дуьйцуш валахь, хьох гена вала везаш ву-кх, хьоьца гергарло леладарах. ХӀунда аьлча цуьнан йиш яц хӀинца, ахь къамелехь харцдерг дуьйцуш цуьнан гучудаьллехь, цуьнан йиш яц хьо мунепикъ ву аьлла хьуна хадам бан. Амма хьоьгахь мунепакъаллин билгало ю цуьнан гуш. Хила а мега хьо, ца хила а мега, хьанна хаьа, ца хила а мега. Амма билгало гуш ю-кх хьоьгахь мунепакъаллин. Хьайн къамелехь харцдерг дуьйцуш хьо валахь, билгало хьоьгахь йолуш ю хӀинцале. И мунепакъаллин билгало хьоьгахь йолуш ю. ХӀинца и билгало гучуяьлча, хьо мунепикъ ву аьлла хьуна тӀехь хадам бан цуьнан йиш яцахь а, цуьнан йиш ерг, цо дан дезарг, цуьнан дича шена тӀаьхьалонна волий дерг хьох гена валар ду-кх. Мунепикъ билгало гучуяьлла, мунепикъ хила там болуш ву хӀара. ХӀара ша бусулба ву бохуш, Делах теша бохуш, ца тешаш хила там болуш ву, суна ца хаьа цуьнан даг чуьра дерг. Суна ца хаьа цуьнан даг чуьра дерг, цуьнан даг чохь хӀун долу аьлла, хьох нах къахка билгало ю-кх ахь луш ерг, къамелехь харцдерг дийцар, и амал я и боьха къа ахь хьайгара дӀа ца даккхахь. Харцдерг дийцар вайна иза цхьа атта болх хетахь, иза даккхийчу къинойх ду. Даккхийчу къинойх къа ду харцдерг дийцар. Вуьшта аьлча, цу къинойх дерг я Делан динах дерг довзарна вай гена хиларх терра, хийланаца я дуккханаца нислуш дерг, къамелаца я масане цхьацца хьахдарехь, ша къиношах ша чӀогӀа ларлуш ву. Ахь даккхий къинош алахь ма, хетарехь, массара а куьг ойбур ду, даккхий къинош вац дера, Дала ларвойла даккхий къинош дарх, вац дера ша деш-м даккхий къинош. Маьждиг чохь цхьаьна охьахууй харцдерг дуьйцу тӀаккха. И муьлха къа ду тӀаккха? И мича яздеш ду, даккхий къиношна юкъа а бен? Мелхо а даккхий къиношна юкъа яздина ца Ӏаш, мунепакъаллин билгалонаш юкъахь хьан цӀе дӀаяздойчу дерг и хилча. Иштта вайна вешан динах дерг довзарна я и лардарна гена хилар я терра, вайна цхьа генахь лаьтта, вайна генахь лаьтта цу тайпа долу белхаш, уьш лардар я церах кхетар. Вайна аччий долу дукха цу хӀуманна ваьш юкъадахарна, дукха цу хӀуманах ваьш дӀаэдаларна, цунах йогӀуш йолу боьха хьожа, вайна и хьожа а дӀайолу тохур вай, ийман марзо юьйцучу хенахь ма-дийццара. Харцдерг дуьйцуш верг вуьшта аьлча, нахалахьа цкъа харцдерг дийцина гучуваьлла стаг, и кхин хӀуманна магавеш а вацара. Бусулба дине дилча, ца боху вай, бусулба дине дилча-м цкъа харцдерг дуьйцуш гучуваьллехь, кхин цкъа а иза цуьнгара хьадис схьаэца, динехь цунах цхьа тешамаллин маго, иза дӀавойуш ву ас дерригенара. Хьадис Ӏилманга хьажа хьо, хьадис Ӏилмангахь и хьадис схьаоьцуш верг муха ларвеш ву. Цуьнгара харцдерг цо маттехула дийцар-м вай дуьйцур дац. Нах а цунах харц кхетар болуш. ХӀокхо дуьйцург харцдерг доцуш, амма нах цунах харц кхетар болуш цо хӀума дийцинехь а, кхин хьадисехь и къобалвеш вац. Мелхо а 1400 шо даьллачу хенахь а, я 1000 шо даьллачу хенахь а, тахана а хьуна бовза а бевзаш, шайн цӀераш царна билгалбаьхна бу иштта болу нах. Уьш баккхий имамаш хилла, масала, я Ӏилманчаш хилла, амма цаьргара хьадис къобалдеш бац, хьенех-минех аьлла, цу кепара бевзина бу. А динарг, даьлларг хӀун дара цаьргара хьо хьаьжча, Схьа Ӏеха а веш, нийсса дӀа харцдерг дийцина а дац цара цкъа а. Цара динарг и иштта кхетар волуш, дуьйцург бакъдерг а долуш, амма иштта кхетар волуш, цхьа хьовзийна къамел цо динера аьлла, цу тӀера цо динарг и харцдерг лаьрра, кхин а хьадисехь къобал ца веш, и юкъахь волуш еана йолу зӀе хьадис, и кхин хӀуманна а ца магош, юьстах а дуьллуш. Иштта цу кепара бу цу харцдерг дийцаран меттиг бусалба дине диллича. А нахалахь, адамашлахь, керста нахана юкъахь сийсаза гӀуллакх хилла ду харцдерг дийцар. Керста нахана юкъахь. Вай тохара а дийцина, девзаш долу вайн массарна Абу Суфьян дийцар. Дог, перс пачхьалкх паччахьна тӀе ваханчу хенахь, пайхамарах лаьцна цу паччахьо ХӀиракъло шега хаттарш дечу хенахь, Абу Суфьян керста хилла а ца Ӏаш, цу керстанийн эланех цхьаъ вара. Цу керстанийн Маккичуьра эланех цхьаъ волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаддаза дуьхьал тӀом латтош, кхуьнан юха тӀехь Макка йоккхучу хенахь бен ийман ца диллинера Абу Суфьян. Иштта ша керста волуш цу пайхамарна дуьхьал хаддаза тӀом латтош волчу Абу Суфьяна цу пайхамарах лаьцна хаттарш шега ХӀиракъло, перс пачхьалкх паччахьо шега дечу хенахь, Абу Суфьян охьа а хуий, цунна хӀора хаттарна нийса жоп лора. Амма и хаттарш вайна девзаш ду, ца девзачунна а юха уьш галдаха деха ду, амма цо луш долчу хаттаршна юкъахь хӀинца хӀокхо нийса жоп делча, хӀокхо нийса жоп делча, ХӀиракъла цо и пайхамар айба там болуш долу гӀуллакх ду. Цо айба а айба цундела. ХӀокхо харцдерг дийцара кхуьнан пайдехьа ду хӀинца кху паччахьна хьалха мукъана а. Кху паччахьна хьалха цо харцдерг дийцар. А хьовсал, шара кхечу махкахь ву, кхечу нахана юкъахь ву, кхечу адамашна юкъахь ву. Шен махкахь шен нахана юкъахь вацара. Кхечу къоман юкъахь ву цхьаьна. ТӀаккха Абу Суфьяна цхьа дош харцдерг ца олуш, ша мел луш долу жоп дерриге нийса шена дуьхьал дер долуш дуй шена гуш лаьтташехь, дерриге бакъдерг элира цо. Араваьлча элира цо: «Со до Макка юха вахча, сайн цӀа вахча, сайн махка вахча, Абу Суфьян харцдерг дийцина аьлла со вуьйцур вацахьара, со иштта нехан бага гӀур вацахьара, нахана юкъахь со харцдерг дийцинарг хир вацахьара, ас харцдерг дийцина хир ма дара цуьнан. И пайхамарна дуьхьал ваккхархьама, и пайхамарна дуьхьал ир вархьама, ас харцдерг дийцина хир ма дара цуьнан». Аццо делла долу жоьпаш бахьанехь, ойла елахь, аццо делла долу жоьпаш бахьанехь, цу жоьпаш тӀе а тевжина, ХӀиракъла хӀинца ийман дилла гӀерташ ву. А ХӀиракъла цу замангара уггар йоккха пачхьалкх шиннах цхьаъ ву, паччахь. И ийман дилла гӀерташ ву, цо шен молланаш схьа а гулбой, неӀарш дӀа а къовлий, цаьрга дагавуьйлуш, уьш шена тӀе ца тара бахьана долуш. Уьш шена тӀе ца тарна, шен дуьне хьолан сагатдар и сов а долий, ийман ца дуьллуш вуьсу иза. Амма дерриге хилларг, аццо ийман диллар а хиллехь, гуттар а чӀогӀа хӀокхеран кхин даха дог доцуш, хӀорш берриге дӀа чубоьлхуш бара. ХӀинца пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, перс пачхьалкха, паччахьа а кхуьнца ваьлча, гуттар а кхин меттиг кхарна буьсуш бан а бацара. Иштта хьолехь цхьаьна, аццул цу кепара долчу хьолехь цхьаьна керста волу Абу Суфьяна а ца дийцира харцдерг. И харцдерг дийцар аццул эхье нахалахь юха а, дине диллича ца боху вай, адамашка диллича, адамашлахьа аццул вон гӀиллакх, вон амал, вон гӀуллакх, боьха гӀуллакх дара иза. Адамах тешам бойуш долу гӀуллакх дара и харцдерг дийцар. Адамма дӀа бердах догӀуьйтуш долу гӀуллакх дара и харцдерг дийцар. Дуьненахь а, эхартахь а, эхартахь дегам кхин а доккха а долуш цуьнан. Цундела и харцдерг дийцар и яра цу мунепикъийн белгалонаш элчано ягаръеш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара ягарйина йолу белгало. Дуьххьара элчано ягарйина йолу белгало. И элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-йиццара и белгало тӀечӀагӀъеш АллахӀа Къуръан чохь а дуьйцу вайна: «وأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون». АллахӀа церан дегнаш чу мунепкъалла ма тесира царна, къематдийне кхаччалц, шена дуьхьал уьш кхетталц, боху АллахӀа. А хьенан дегнаш чу теснера и мунепкъалла? «بما أخلفوا الله ما وعدوه», АллахӀан шаьш йина йолу чӀагӀо цара йохаяр бахьана долуш цхьаъ. ХӀара хӀун ду вуьшта кхечу дешнашца аьлча, ша дийр ду аьлларг кхочуш ца дар, ша тӀелаьцнарг чекх ца даккхар, ШолгӀа, وبما كانوا يكذبون, харцдерг дуьйцуш уьш хилар бахьана долуш. Харцдерг дуьйцуш уьш хилар бахьана долуш АллахӀа церан дегнаш чу мунепакъалла ма тесира. Церан дегнаш чохь мунепакъалла ма йитира АллахӀа, боху АллахӀа Къуръан чохь вайга. Бахьана харцдерг дуьйцуш уьш хилар бахьана долуш. Шаьш дийр ду аьлларг кхочушдеш а уьш ца хиларна. Цу кепара дара цу харцдерг дийцаран меттиг ислам динехь. Мелхо а и харцдерг дийцар бала ма боккха бала хилар билгал долу вайна МуӀавият ибн Хьайда дуьйцучу хьадисехь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «ويل لمن يحدث، ويل لمن يحدث فيكذب ليضحك به القوم، ويل له، ويل له», элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма декъазалла ю-кх нах белорхьама, нах белорхьама харцдерг дуьйцуш волчун, ويل له، ويل له, ма декъазалла ю-кх цуьнан, ма декъазалла ю-кх цуьнан, кхин шозза тӀе элира Элчано. Кхузза элира Элчано, ма чӀогӀа декъазалла ю-кх цуьнан аьлла. Ма чӀогӀа декъазалла ю-кх нах белорхьама забар йо ша бохуш. Нах белорхьама забар еш, харцдерг дуьйцуш волчун ма декъазалла ю-кх цуьнан, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузза олуш тӀечӀагӀдира иза. Бусулба стеган гӀиллакх дац харцдерг дийцар цундела. Муьлххачу хьолехь а, муьлххачу метте хьо хӀоьттича а, бакъдерг дийцаро санна хьо чекхвоккхуш меттиг бакъ бац. Бакъдолчуьнца санна хьо корта айббина чекхволуш меттиг бакъ бац. Хьуна муьлхха а хьал нисделлехь, муьлхха а хьал хьуна нисделлехь а, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхо асхьаб Табук гӀазоте вахарх висина волу дех долчу дийцаре хьажа хьо. Церах цхьаммо дуьйцу, цу харц долчух ша ларвалар, мунепакъаш тӀе а оьхуш, Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бехказбийлар, Табук гӀазотера Пайхамар цӀа веанчу хенахь, шаьш цу гӀазоте ца дахкар бахьанаш дуьйцуш, ша йиша ца хилла, шен таро ца хилла, шен кхин ца хилла, шен важа ца хилла, бес-бесара бахьанашца харц дерг дуьйцуш, Пайхамарна тӀе а оьхуш, бехказбийлар уьш. Мунепикъаш билгал бохуш долу гӀазот дара иза. Билггал волу мунепикъ бен ца воьдуш цу гӀазоте висна а воцуш долу гӀазот дара иза. Амма мунепикъ воцуша кхин кхоъ виснера. Билггал волу мунепикъ я билггала цхьа таронца кӀел висина, таро ца хилла, я могушаллица кӀел виснарг бен, кхин цу гӀазотах кӀел висина стаг воцуш гӀазот дара иза. Цу гӀазотаха и могушалла йолуш, таро йолуш, мунепикъ воцуш буха висина кхин кхо асхьаб вара, цӀенна кхо асхьаб вара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юхахьа цӀа веаш цу гӀазотера берриге мунепикъаш тӀе а оьхуш, пайхамаре салам луш тӀе а оьхуш, цуьнга маьждиг чу а оьхуш, бехказбуьйлуш, ша иштта висира, ша вуьшта висира, шен хӀара бахьана, шен кхин бахьана бохуш, доцу хӀуманаш дуьйцуш, харцдерг дуьйцуш, уьш кӀелхьарбуьйлуш, пайхамар царна хӀоранна а бехказло а луш, хӀаъ, хӀумма а дац, дӀагӀо, гечдина ша, къинтӀера ваьлла ша хьуна бохуша, царна массарна а тардолуьйтуш, уьш хӀора а дӀавахийтича, хӀара кхо асхьаб тӀевеара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀенна муъмин нахах волу, мунепикъах воцуш волу, цара элира хӀораммо а ша-ша тӀе а вогӀуш, цара делла долу жоьпаш. Уьш вацара вовшийн барт бина баьхкина, амма хӀора а ша-ша шен Делаца йолчу юкъаметтигаца, шен Делаца долчу ийманаца, шен цӀенна Делаца йолчу юкъаметтиго хӀора а валийра уьш пайхамарна тӀе бакъдерг дийца. Цара хӀораммо олуш пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хьоьга харцдерг дийцарх, Делера хаам бохуш волу хьоьх къайлагӀур дац иза. Ша цхьа а бехказло йолуш ца висира ша. Цхьа а бехказло яцара шен цу гӀазоте ца вар, шен ледарло йоцург. Цхьа а бехказло йоцуш висира ша цу гӀазоте ца вогӀуш. Цо элчане аьлча, цу кхаанге элчано олуш: аша цкъа собар де. Дала шу хьокъехь хӀун доссадо, Дала шу хьокъехь хӀун олу хьажжалц, аша цкъа собар де аьлла уьш юьстах буьттуш. 50 дийнахь зуьш уьш, зуьш уьш, шайна уггар дукха безачу нахах цхьаьна хаьдна, шайн хӀусамнаношах цхьаьна хада дезна, шайн уггар уллера дукха безаш болу шайн бусалба вежарех, шайн вуьш чуьра вежарех цхьаьна, шайн гергарчех цхьаьна, цхьанна де хӀокху кхаанга билггал буй хууш болу, буха бисина болу мунепикъаша, уьш юьстах бевлла, амма бакъдерг вийцина волу хӀокху кхаанга цхьаммо салам ца луш, кхаьрга биста а ца хуьлуш, кхаьрга цхьа а кхарна тӀе а ца вогӀуш, я кхаьрца цхьа а юкъаметтиг цхьаммадас лела а ца еш, хӀорш маьждиге баьхча а, хӀокхерах маьждиге веача а, маьждиге веана салам пайхамарех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхерах муьлххачо делча а, Дуьйцу асхьаб, ша пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салам шегара хьаоьцуш баллачу меттах дехира техьа, ца дехира техьа бохуш сагатдора ша. Цо баллачу меттах догӀуш ма хийтира шена бохуш, леррина хьаьжира ша, цо салам схьаоьцуш а ца гора шена. Ша ламазе хӀоттича къайлаха пайхамар шега хьахьоьжуш гора шена, ша ламаз дан дӀавирзича, ша пайхамарна тӀевирзича, дӀаверзара шех пайхамар, оццул чӀогӀа зуьйш уьш, шен уггар чӀогӀа дукха везаш волу шен девешин кӀант тӀевахана, Малик дуьйцу вайна, Малик ибн Анас, пайхамар шен девешин кӀант тӀевахана салам делча, валлахӀи, шегара салам схьа а ма ца ийцира цо. Шегара салам схьа а ма ца ийцира цо. Ва хьуна ца хаьа ша, ша АллахӀ дукха везаш вуй ца хаьа хьуна ша, АллахӀ, АллахӀан элча ша дукха везаш вуй ца хаьа хьуна ша аьлча, вист ма ца хилира и шега. АллахӀаца доьху ша хьоьга, жоп ло шена, ша АллахӀ, цуьнан элча дукха везаш вуй ца хаьа хьуна аьлча, ца хаьа шена, АллахӀана дика хаьа хьуна и виш веза, ца веза, аьлла цо шега жоп делча, бӀаьргах хи хьаьдира шен. Муха оццул чӀогӀа, оццул чӀогӀа Дала бохург лардеш, элчанна тӀаьхьахӀиттина лелаш болу, АллахӀ шена дукха везий, хӀоккхул ийман диллина, хӀоккхул пайхамарна тӀаьхьахӀиттина лелаш волу ша, ша АллахӀ дукха везий, АллахӀан элча шена дукха везий ца хаьа хьуна, шена уггар дукха везаш волу шен уллера стаг, шен девешин кӀанта а шега и аьлча, оццул чӀогӀа дазделла, 50 дийнахь, оцу баланца, оцу зерца бусулба нахана юкъахь цхьа хийра болуш, цхьа генара болуш, цхьаммо тергал беш болуш боцуш, ур-атталла делла салам цхьаьна схьаоьцуш доцуш, иштта цу кепара лелира уьш 50 дийнахь. Цул тӀаьхьа ворхӀалгӀа стигаларчу АллахӀера хаам шайн хьокъехь боссалц, и кхоъ хьахош, и кхоъ вуьйцу шайн хьокъехь аяташ доссалц, уьш бакълуьйш хилар тӀечӀагӀдеш, церан бакълер бахьана долуш АллахӀ церан тоба къобалдарца, уьш дуьненахь, эхартахь декъала хилалаш уьш хиларца, уьш билгалбохуш. Цул тӀаьхьа Малик ибн Анас дуьйцу, хӀокхул тӀаьхьа ша цкъа а дуьйцур ма дац харцдерг. Я хӀинцалц дийцина бохуш дацара цо иза. Амма ша бакъдерг дийцина, и бакъдерг шена марха даьлла моьттуш, оццул 50 дийнахь ша зийначу хенахь, юха а йиш яра цуьнан, аьтто бара цуьнан 50 дийнахь муьлххачу хенахь, цуьнан гергарчара а алара цуьнга, хьехар дора цуьнга: «Валлахь, тӀехӀой, айхьа харцдерг дийцинера, хьо иштта-вуьшта виснера цхьана бахьанаца», алий, юха алахь пайхамаре бохуш, хӀан-хӀа, ша дуьйцур дац харцдерг бохуш, Малик ибн Анас ца волуш, шен бакъонна тӀера ца волуш, аша зуьйш АллахӀ 50 дийнахь, зуьйш оцу бакъонна тӀехь ша чекхваьлча, шена кхаьчна йолу декъалалла, шена воккхавер дуьненахь, эхартахь а, шен бӀаьргашна и схьагинчул тӀаьхьа, тӀаккха элира цо: «Кхин цкъа а дуьйцур ма дац ша шен дахарехь харцдерг, муьлхха а хьал хӀоттарх, хӀуъа нисдаларх, бакъдерг бен дуьйцур ма дац ша, цу бакъдолчунна тӀехь чекхвер ма ву ша», аьлла. И бакъдерг уггар сийлахь гӀиллакх гина, цу бакъдолчуьнца цхьаьна валалуш хиларна лакхарчу лам тӀе хьал, цу бакъдолчуьнца айбалуш хиларна сий, и харцдолчуьнца сий дожа ма дожжара, и харцонца хьо жоьжахати чу вожа а йиш ма хиллара. Иштта цу кепара дара цу бакъдолчун меттиг цу харцонний боьхалла, и бакъдерг хилар дуьйцуш, и бусулба стеган гӀиллакх дар, харцдерг дийцар, иза мунепакъаллин билгало яр, ткъа мунепакъийн меттиг а бар уггаре бухахь жоьжахати чохь, шена тӀехулахь керстанаш а цхьаьна, ФирӀавна а цхьаьна, Абу ЖахӀла а цхьаьна шена тӀехулахь волуш, царна а бухахь хир йолуш йолу меттиг яр мунепакъаллин меттиг, ткъа цу мунепакъийн билгалонех ду хьуна харцдерг дийцар. И харцдерг дийцар дитинчун элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваӀда дина хьуна, ткъа шен ваӀда йохор йолуш вац хьуна элча. Цо ваӀда дина хьуна ялсаманехь, ялсаманехь юккъерчу меттехь ша хьуна хӀусам хуьлуьйтур ма ю аьлла. Ша хьуна хӀусам хуьлуьйтур ма ю ялсаман юккъерчу меттехь, забар еш а харцдерг дийцинчун. Амма забар еш а харцдерг дийцинчун, забар еш а харцдерг дийцар дитинчун ялсамане юккъахь меттиг хуьлуьйтур ма ю ша, хӀусам хуьлуьйтур ма ю ша аьлла, ваӀда дина хьуна тӀелаьцнарг элча ву хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ткъа шен ваӀда йохор йолуш элча вац хьуна. Амма и харцдерг а забар еш а дийцинчун меттиг а йийцина хьуна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ويل له، ويل له، ويل له». Ма дакъазалла ю цуьнан, ма дакъазалла ю цуьнан, ма дакъазалла ю цуьнан аьлла кхузу. Мелхо и вайл цигахь юьйцуш йолу цхьаболчу Ӏелимнаха кхетадо иза цигахь юьйцург жоьжахати чохь боьра ю иза аьлла. Ойла еш, жоьжахати ша ю къоргенехь. Цу къоргенехь йолу жоьжахати чохь юха а цхьа боьра, шен Ӏаьржа йолчу цу Ӏаьржа жоьжахати чохь, цу дерриге а къиза жоьжахати чохь, юха а хьо боьри чу кхоьссича, цу жоьжахати чохь волуш вара хьо къоргенехь, амма цу чохь а охьа а ваьлла, кхин а хьо боьри чу кхоьссича, иштта меттиг ю хьуна иза жоьжахати чохь юьйцуш ерг, и вайл цу хьадисехь, я и вайл бохучехь юьйцуш ерг аьлла кхетадо цхьаболчу Ӏелимнаха. иштта ду харцдерг дийцар, вон амал, иза мунепкъаллин билгало, бусулба стагехь хила йиш йоцург, бусулба стаг цӀанвала везарг цу гӀуллакхах, цу гӀиллакхах, цу вочу балхах, бусулба стаг забар ярра а цхьаьна бакъдолчуьнца хила дезаш. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, забар еш цо хиллера, шен асхьабаш ца йора, шен хӀусамнанош ца йора, шен доьзал ца йора, забар йора Элчано, амма бакъдерг гебен ца дийцара. Забар еш а Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъдерг дийцара, харцдерг ца дийцара. Хьуна забар ян лиъча, я хьуна цхьаъ вело дагадеъча, и харц долчуьнца цхьаьна хила дезаш дац. Бакъдерг а карадо хьуна цигахь, и харцдерг карочу меттехь, бакъдерг а карадо хьуна. Нагахь хьуна карош дацахь, харц долчуьнца цхьаьна хуьлуш хьан забар ялахь, хаалахь, я кхеталахь, я кхералахь, хьайн даг тӀехь мунепкъалла хиларх, я и юй техьа алий, хьайн сагатдеш, хьайн хьал толлуш а хилалахь. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Берригенал боккха бала бусулбанна шега масал эца аьллачу меттера масал ца оьцуш, шега ларло аьллачу нахах тарвалар. И гуттар а боккха бала бу. Кхечу агӀор диллича, и сийсазло ю. Иза чӀогӀа цхьа лахара хӀума ду стагехь, муьлххачу адамехь. Шен мостагӀчун билгалонах ларвала ца гӀертар. Мелхо шен, ша кхоьллинчу АллахӀан мостагӀчух тарвала гӀертар. И гуттар а боккха бала бу. Харцдерг дийцар меттиг вай билгал ма-баккхара, амма и харцдерг дуьйцуш Ӏадат я и харцдерг дийцар цхьа шар чохь, цхьана хан чохь АллахӀа и хьанал динчу санна, хьалхарчу апрелехь цхьаннах ма теша. Хетарехь, цхьа а хир вац цу дийнахь харцдерг дийцаза. Каравахь цхьа кӀеззиг бен карор вац, стаг Ӏехаво ша бохуш. Амма иштта эр, хьанах тарвелла, хьаьнгара схьаэцна, хьенан гӀиллакх, хьанна тӀехь вош. АллахӀа Къуръан чохь масал цу элчанехь ду шуна, цунах тарло. А элча цкъа а харцдерг дуьйцуш вацара шен мостагӀчуьнга а, тӀам тӀехь а, йийсархочуьнга а, мах беш, доьзалехь а, цхьана меттехь накъосташца цкъа а. Харцдерг дийцар я хьалхарчу апрелехь харцдерг дийцар керстанех цӀенна, церан юкъадаьккхина болх. Амма муха лелор бу бусулбачо? Керстано цхьа хӀума юкъадаккха йиш а яц бусулбачо и схьа ца оьцуш. Лийли вайна юкъахьа дех заманахь иза хетарехь тӀаьхьарчу хенахь кӀезгделла хир ду иза. Я кӀезгделла го иза тӀаьхьарчу хенахь. Делахьа хан дӀа мел йоьду, адамийн хьал я адамашна дуьнен чохь кхочуш долу я хьалха хуьттуш долу питанаш, уьш кӀезгалуш дац. Цхьаъ галдалларг дӀадалахьа, амма хьал кхин баш толуш а ца го, хӀунда аьлча цуьнан меттана кхин а телхинарг дӀахӀутту цуьнан меттана. ХӀокху шар чохь цкъа бен ца дийцара и харцдерг. Вуьшче къамелехь дуьйцуш ца дуьйцу вай. Амма хӀара цхьа де дукха билгалдаьккхина массарна а, довза а девзаш, Далла Ӏеса хуьлуш. Доккха къа латош массара а, цхьа де дара-кх билгалдаьккхина. Керстанера масала а эцна лелош, Ӏадат лаьцна. Лахделла иза аьлла хетачу хенахь, дӀадолуш ду аьлла сатуьйсучу хенахьа, кхин керла питанаш юкъадуьйлу. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-дийццара ду хьал. Цхьа а хӀусам юьсур яц, питана шена чу ца кхочу аьлла, Элчано дийцина долу питанах, цу хьадисехь лууш дерг Ӏелимнаха цхьана хенахь аьлча, дукха хенаш яц уьш, вай дехачу хенашкахь билгалдоккхура цигахь дуьйцург, луург, иза телевизорш хила тарло аьлла. Массеран чу кхаьчна иза аьлла. Ткъа тахана Ӏелам нах иза телевизорш ца хилли кхетта. Уьш ша телепошаш хилли кхетта. Телевизор ма кхаьчнехь хӀора хӀусаме чу. Оцу хӀусамаш чохь кхин масийтта чоь ма хуьлу, оцу хӀора чохь. Ерш балахь а массеран яц уьш хӀора чохь. А телепонаш-м ю. Телепонаш-м ю хӀора чохь а, цхьаъ хилла ца Ӏа, масийтта а. Лелош йоцурш, чу охьаехкинарш. А цу чохь долу питан, кхин питан кхин леха а ца оьшу, кхин дийца а ца оьшу питан. Цу чохь мел далуш долу питан. ХӀинццалц ара а ваьлла леха дезаш долу питан хӀинца хӀоранна киснахь ду иза. ХӀинццалц мах белла дан дезаш долу къа хӀинца хӀора киснахь, хӀоранна киснахь ду иза. ХӀинццалц хӀора тӀе ца кхачалуш хилла долу къинош а хӀинца массеран киснахь ду. Жима, воккха, стаг, зуда, ялийнарг, ягӀийтинарг, ягӀнарг, ягӀзерг, массеран киснахь ду и питан. Массеран аьтто баьлла и питан юкъа кховда, я цу питан юкъахь бехвала. Массеран а баьлла и аьтто. АллахӀа Ша ларвинарг, АллахӀа Ша цу боьхаллах дӀакъаста луург, цуьнан дӀакъаста некъаш-м карадо, делахь а долуш долу хьал вайн массарна девзаш ма-хиллара ду. Цу тилпош чохь хӀинца тӀехь вайн юкъахь даржа доладелла, кӀезиг а доцуш, ванах цхьаъ, 10, 100 гича, дӀадоьрзург я чекхдерг, хӀинца массарна гина, девзаш ду аьлла, дижа дуьтург хир ду-кх аьлла хетача, хьуна хеташ дерг а дижа дуьтуш дац, дӀадолуш дац, совдийлар бен. Керла бевлла болу аьппаш. Керла гучуяьлла йолу мунепакъалла али вай ма-дарра. Къайла ца кхоьхьуш ма-дарра дӀа. Керла гучуяьлла йолу мунепакъалла. Иза хӀун ю? Цхьанна сурт хӀоттадой, цхьанна сурт кечдой. ХӀара цхьа хьенех веана вайга. ХӀара цхьа хьенех ваьлла вайна чу. ХӀара мила ву хаьий хьуна? Аьппаш буьтту. Дийнахь, буса аьппаш бу буьттуш. Забар йо шаьш бохуш. Забар йо шаьш бохуша, сурт кечдой, и сурт керта цхьа стаг я чу веана хӀара, ва ванни чу вахана хӀара. Кхин сов ца долуш, ца хаьа суна, сов ца долуш муха эр ду. Даьлла хила там бу. Аццул эвхьаза муха долу кхеташ вац со. Аццул эвхьаза муха долу. Зударша а цхьаьна стаг вай керта веана, стаг вай чу веана бохург, и хӀун къамел ду дан? Зударша а цхьаьна. Ма-дарра вай аьлча-м, цунна цу кертахь борша стаг вац бохург ду. Ва муха цунна ца хета-кх, цу зудчунна ца хета-кх. Шена хеташ хилча зуда яхьар яц цу тайпа забар ян. Вайга цхьа хьенех веана чу, вай чу цхьа хьенех веана аьлла забар ян зуда муха яхьар ю? Аша ойла йой, цхьа хьенех веана вай чу аьлла забар ян. Пайхамаран асхьабашна юкъахь, хӀинца ялхан зуда ялийна цхьа асхьаб. Ша цхьана вахана хьан вогӀуша, шен хӀусамнана неӀ сагӀи яьлла лаьтташ гира цуьнан. Турбаттар даьккхина, неӀ сагӀи яьлла, суна ца хууш, соьга ца хоттуш, неӀ сагӀи яьлла. Арий кетӀий яц иза, неӀ сагӀи яьлла иза. ШолгӀа-м ер яц, и корта цуьнан дегӀа тӀехь болуш аьлла, тур даьккхина чу хьаьдира асхьаб. Собар, собар, сиха ма ло. Зудчо: «Сиха ма ло, хьайн хӀусам чохь доллург хьажахьа цкъа, хьайн хӀусам чохь хӀун ду? Цкъа сан корта баккхале, цига чохь волчун баккха хьайн корта», аьлла. Зудчо: «Муха хӀусам чохь хӀун ду?» ДӀа чу хьаьдда, боккха текхарг гира цуьнан цу чохь. Аша ойла йой, чохь чу беана, хӀусам чу беана, боккха текхарг гина, кхераелла, араяьлла йолу хӀусамнана неӀ сагӀи яьллера. Кхин де яла яхьа ца яхьара. ХӀунда аьлча шен чохь борша стаг вуй хаьара цунна. И борша стаг вуй шен чохь хууш йолчу зудчо, и борша стаг шен чохь хеташ йолчу зудчо, вайга чу борша стаг веана бохуш забар йийр а яц. ХӀусамдега, я веше, я дега, я цхьана а борша стаге, шен гонахь волчу цхьана а борша стаге, шен чохь борша стаг хеташ йолчу зудчо йойла дац иза. Цо и забар йинехь, билггал, билггал цу зудчун хьо, цу чохь борша стаг ца хетта. Вайн кӀеда дийца-м лаар делахь, долуш дерг ца дийцича къаьхьа делахь а, гӀуллакх ца гӀуллакх цунах. Долуш дерг и ду. Хьо чохь борша стаг а ца хетта бен, борша стаг чу веана бохуш зудчо хьоьга забар ца йина хьуна. И хьан йиша ялахь, и хьан нана ялахь, и хьан хӀусамнана ялахь, и хьан йоӀ ялахь, цо ца йина хьуна забар. Вайга чу мила ву ца хууш борша стаг веана бохуш забар цо хьоьга ца йина хьуна. Хьо борша а хеташ, цо ца йина хьуна иза. И билггал хаа ду хьуна цхьаъ. ШолгӀа, цу кепара аьппаш. Ойла ехьа, цу кепара аьппаш. ХӀун аьлла, масала, цхьанхьа хьоле нисвелла, хьайн хьекъалца дуьстина, хӀинца аьппаш дерг, аьппаш ца биттича гӀуллакх хир дац аьлла битти ахь. Я догахь цхьа кхин нисделла кӀелхьарвала аьлла аьппаш битти ахь. Я догахь кхин, и дерриге бахьанаш дацахь, цхьа хьайна цхьаъ хетта-кх хьуна эр дара вай. ХӀунда хӀокху кепара даккхийчу къиношах къа муха латор ду? Цхьа а бахьана а доцуш, чохь хиъна Ӏаш чохь сурт кечдина, дӀадахьийтина, хӀокху цхьаъ веана вайга. Ойла йой аша. Аша ойла йой, цу Делаца долу хьакъ вайна мел атта хета. И Делан доза хадо вайна мел аттачу даьлла. А тамашийна дерг, цхьаллиг цхьа да гиний шуна цу балхана инкарло еш. Цхьаллиг цхьа да. Цу тайпа кечдина долу суьрташ, видеош массарна а гина хир ю хетарехь. Хьайн луъучу чу валий, буха яздинчу юкъахь цхьана а хьайна карадой хьажахь, харц дерг дийцар хьарам дац ванах. Харц дерг дийцар даккхийчу къинойх дац ванах. Харц дерг дийцар АллахӀ доза хадор дац ванах. Харц дерг дийцар мунепикъал яц ванах. Аьлла вистхуьлуш цхьа а цхьана меттехь гиний цхьаннена. Аса вац ца боху, гинехь, ахь гина аьлла хаийтича сайна хазахетар долуш боху, сайна ца гинан дела. Аша ойла йой, оццул аттачу муха дер ду Далла Ӏеса хила. Цхьа а бахьана а доцуш, цхьа а Ӏалашо йоцуш, цхьа а гӀуллакх доцуш мукъана а, мукъана а. Далла Ӏеса хила, Дала боху Делан доза хадо бахьана а, цигахь цхьа а белхаш, кхин гӀуллакхаш хила дезаш да дац, да дац цигахь иштта деш хуьлуш. Делахь хуьлуш хилча а боху вай, ахь иштта лаьрча а иза, дика ду уьш, цаьрга ца хьовсур вай, бӀаьргаш къовлу вай церах. Амма хӀара хӀун дан лелор ду? ХӀара хӀун дан лелор ду? ХӀун Ӏалашонна, хӀун бахьанан, хӀунда оьшу, хӀунда оьшу оццул доккха къа шена лато? ТӀаккха цул тӀаьхьа сан беркат ца хуьлу, сан аьтто ца хуьлу, суна жин чу даьлла, ца даьлла! Ца даьлла ца Ӏа, жин чу дала оьшуш дац, жин цу чу дала дахьар дац. Жин и санна метте догӀуш дац. И санна нахана гонаха жино цхьа а дан хӀума дац. Цо хӀун дан догӀуш ду жин? Мунепикъан юкъе хӀун дан догӀуш ду жин? Цу кепара харц дерг дуьйцуш йолчу хӀусаме хӀун дан догӀу и, а ойла е ахь? ХӀун дан догӀур ду и? Хьан хӀусамехь хӀун галдаккха догӀур ду иза? ХӀун галдаккха догӀур ду? Цунах хьо саннарг ца оьшу. Цунах харц дерг ца дуьйцуш верг вуй, и боьхалла шегахь йоцург, и боьхалла шен хӀусамехь йоцург, цига хӀусаме доьду иза. Цига хӀусаме гӀур ду иза. Хьан чохь дерг къинойн бала бу, хьан чохь дерг хьан Ӏесаллин Ӏазап ду, хьан чохь дерг, хьан доьзалехь дерг, хьан балха тӀехь дерг, хьан ца хуьлуш болу аьтто, хьан доцу беркат, хьан дуьхьал долуш долу дерриге гӀуллакх, хьуна гонаха мел хуьлуш йолу хало, хьан цхьа чекх ца долуш долу цхьа а хӀума, и дерриге хьан къинош ду, хьан къинош ду, хьан лозуш дерш, кхин цхьа а хӀума дац. Кхин цхьа а жин дац, цхьа а бӀаьрг бац, цхьа а хьагӀ яц, къинош ду хьан лозуш дерш, къинош ду хьох даханарш, цу къиношо, цу къиношо дохийна ду вай дахарш дерригенна а. Ахь дӀахаттахь, и цу кепара дерг дийнахь, буса лелочуьнга я лелинчуьнга, ахь дӀахаттахь, уьш санна Делан эвлаяаш бан бац хьуна. Уьш санна цӀена, ва мичара даккхий къинош алахь ма, ахь хьох летар бу. Ахь даккхий къа деш вуй те стаге ала, вахьа а ца ваьхьа, вахьа а ца ваьхьа. Дийнахь, буса и деш волчуьнга ахь хӀун дуьйцу даккхий къинойх, Дала ларвойла, лартӀахь вуй хьо, даккхий къинойх ша цкъа а диний теша ца хаьа шена. А харц дерг дийцар? Харц дерг дийцар жима къа хилча а, хьуна и жима къа хилча а, хьуна и жима хетар хаалахь, и доккха дуй. Декъа харц дерг дийцар дац, муьлхха а къа. Муьлхха а жима къа а цхьаьна, хьуна хӀара-м жима къа бен дацара аьлла, дикъахь иза хаалахь, хӀинца ахь динарг жима къа дац, ахь динарг доккхийчех къа ду. Хьуна и жима хетар, хьуна и къа жима далахь, и доккха далахь, хьо Ӏеса хуьлуш волу АллахӀ цхьаъ ву, хьо Ӏеса хуьлуш волу АллахӀ иза воккха ву, хьо Ӏеса хуьлуш волу АллахӀ иза сийлахь ву, хьо Ӏеса хуьлуш волу АллахӀ иза шен Ӏазап чӀогӀа долуш ву. И ду хьуна кхета дезарг, аса къинойн мах лахара хадабарал хьалха хьуна кхета дезарг, и айхьа латош долу къаца хьо хьанна Ӏеса хуьлуш ву, мел сийлахьчу АллахӀан, мел воккха волчу АллахӀан хуьлуш ву, мел чӀогӀа Ӏазап шен чӀогӀа долчу АллахӀан хуьлуш ву хьо Ӏеса, цуьнга хьажа везаш ву хьо, цунах кхета везаш ву хьо. Муха даьржар ду бусулба нахана юкъахь оцу кеппара боьха къа, доккха къа, мунепакъаллин билгалонах долу къа, муха даьржар ду оццул аттачу даьлла иза? Цхьаммо еш инкарло йоцуш иза. Кхин а тӀе, кхин а тӀе ойла еш, зударш, зударш чу вайна стаг веана бохуш. Вай, и вайнехан зударий бац, Дади-Юьртахь белларш, и хийра стаг шена улле варна. И хийра стаг шена улле вар бахьана долуш белла бац вай къоман, вай Дади-Юьртахь зударий. Мича дахана и сий? Мича дахана и сий? Иза-м когашкахь хаьдда цхьаболчеран. Я дуккхачара ца хаьддехь, когашкахь хаьдда дӀадайна иза-м. Мичахь ду боьрша стаг шена юххе веана, шен хӀусаме веана ша чохь йолуш, муха цу тайпа дерг, муха цу тайпа дерг? Ва, шен шичаца, шен шичаца чохь кхин а нах болуш, зудабер арахь, арахь нахана гуш, машен чу ца хууш долу гӀиллакх, мичара, мича дахана вай и гӀиллакхаш? А хӀунда ца хаьара иза? ХӀунда ца хаьара? Нахана ма ца хаьа и шен шича вуй. Ша хӀинца нахана юкъахь жимма машен чу хаахь, нах кхетар ма бацчех бохуш, вай хилла долу сийлахь, вай уьш хьалха ворхӀ дайшкахь хилла, цу хенахь чекхдевлла гӀиллакхаш ма дац, вайх меллашарна, вайх ца хенарчарна дагайогӀуш йолу хенаш яц уьш. Зудабер машен чу ма ца хаьара, шен гергарниг воллушехь цу чохь. Цу чохь зударий хилча машен чу ма ца хаьара арахь йогӀуш машенахь са ца йой. Нахана ца хаьа шу сан гергара дуй. Я хаа ма ца йора вукхара а. Нахана ца хаьа ша чу хаийча и шен гергара йолуш чу хаийний. Оццул лардина долу сий, тахана дуьненна а гойтуш, цхьа герам эхь ца хеташ. Сурт доккхича кху вай чу хьенех веана. Шек дӀа яц. Иза-м кхочуш ванни чу кхаьчна хӀинца, ойла еш. Суна ца хаьа кхидӀа дерг хӀун дийца деза я дийца оьший. ДӀавахана иза-м цу чу кхаччалц. Ойла еш, мел меттаза даьлла гӀуллакх. Мича дахана эхь, яхь, стогал, мича дахана и дерриге, динна-м ца дийцара вай, и-м букъ тӀехьа дитинера вай. И кхидолу хӀуманаш мукъана мича дахана? Дерриге. А кхин а доккха, я кхечу кепара болу бала цу юкъахь. Цу кепара забар ю аьлла, накъостаца бен ахь ца яхь, боьрша стаг иза яхь а. Цхьа сихаллехь, цхьа сихаллехь аьлла, тӀекхача везаш цхьана хьолаца аьлла, и цхьа лартӀахь йоцу забар ю аьлла, и харц дерг дийцина, и боьхаделла, и мунепакъийн билгало шегара гуча а яьккхина. Важа цхьанхьа сихавелла, цо цхьаъ дахь, я новкъаца, я сихавелла машен чекх хаьхкина. А цуьнан тӀаьхьалонна кхидӀа ойла е, кхин кхетам бац адамийн. Ванах, оцу кепара устагӀий хьоле дирзина техьа вай? Кхин ойла ца йо, хӀинца и генара хьаван везаш хилар, цунна новкъахь, шен сихавеллачохь, шен эмгарал меттах даьллачохь, я сиха тӀекхача гӀоьртина, цо машен чекх хохкур, я новкъахь цхьаъ нисвеллачохь цхьаьна цхьаъ дора цо, я цхьаъ хир цо, кхин ойла еш яц, кхин хӀуманца бала бац. Кхин а тӀе цу кепара харц дерг дуьйцучуха тешам а бов. Кхана боккъалла а хьуна чу стаг ваьлча, и шен хьалхалера мунепакъ вара-м аьлла, дӀа Ӏуьйр ву, хьуна тахана орца вала веанарг а. И цу тайпа долчу питанах, боьхачу гӀиллакхах, доккхачу къинах, мунепакъийн билгалонах гена довла дезаш ду. Йиш яц цу тайпа хьарам дерг АллахӀ дозанаш хадо а деш, АллахӀан кхин и доккха а ца хеташ, оццул и атта а хеташ, АллахӀе доза хадо йиш яц бусулбачо. Мунепакъаллах шен дог хьакхаделла доцучо цу тайпа дерг лело хала хила дезаш ду. Амма цу тайпа дерг долчо сиха шена таллам бан безаш, Деле тоба дина верза везаш, АллахӀе шена гечдар деха дезаш, къаьсттина цу къинна шена гечдар деха дезаш, даккхийчех къа ду. Хаалахь, хаалахь, оцу къинах хьайна кхана кхача тарлуш бала а буй кху дуьнен чохь, эхартал хьалха. Ма алалахь, я дагадалахь, дагадалахь, хьайна цхьа доьхнарг тӀе ма кхеччинехь, хьайна цхьа муьлхха хӀума тӀе ма Ӏоттаделлехь, ас догахь забар ю бохуш дийцина харц долчух цу къинах беана бала буй теша хӀара алий, дагадаийталахь хьайна. И къинан марзо, цу къинан, цу Ӏесаллин марзо йоццу хан чохь бен хуьлуш яц. А хаалахь, цу йоццу хан чохь ахь латийна долчу къинах хуьлуш болу бала еха хан чохь хуьлуш буй. И диц ма делахь. Хьуна ахь латийна долу къа, хьуна и атта хетар иштта, и иштта атта чекхдолуш дац хьуна. Ахьа секундашкахь я миноташкахь латийна долу къа дуй, цуьнах бала хьуна беттанашкахь, шерашкахь хила йиш ю хьуна. Мелхо а дукхахьолахь иштта бен хуьлуш а дац хьуна. Доцца тӀех болуш бац хьуна. Догахь ахь секундашкахь латийна долчу къинах секундашкахь бала тӀе а буссийта чекхдолуш дац хьуна иза. Дукхахьолахь хуьлуш дерг бетташкахь, шерашкахь дӀабоьдуш бу хьуна. Ахь догахь секундашкахь латийна долу къинах. ТӀаккха кхета, хьайн балха меттиг йоьхча, хьайн цхьаъ чекх ца даьлча, хьайн чохь сийна цӀе яьлча, хьайн цхьаъ галдаьлча, чувсамера барт боьхча, вовшийн тешам байча, иштта кхидӀа муьлхха хӀума хилча, ас биттинчу аьршпах дуй теша хӀара? ХӀинца хӀара мелла деза ца хаьа, 5 шарахь я 10 шарахь, 20 шо хила а там бу, 30 шо дала а там бу, и бала дӀа ца болуш, тӀера ца болуш, и кочара ца болуш. А бахьана, догахь цхьа сурт даьккхина кхоьссина долу сурт дуй, ас къинаха, хӀинца беана болу бала 30 шарахь латта а там бу хьоьгахь. ТӀаккха суна ма волахь цул тӀаьхьа, со къинош-м дац, суна жин дац, жин хьой ду ала ца лаьа вайна. АллахӀа Шен нийса хин болчу новкъа нисдойла вай, цу мунепакъийн билгалонах АллахӀа лара а дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.